Assalamualaikum kaum saudara, Tuhangan muda gemandum waris, bacut peingat ke anak dara, begat jaga gata maruah dikdih. Takalan fakta memacam ulah, urung pupegah nibak media, payah tup muka nganti tuak tuplah, teramo Mekah kana sonoda. Gata udara mahkota cidah, jaga mutuah meruah bangsa, bena takira jasa mangania, mususah payah gata gejaga. Bek tajak noda seramo Mekah, nanggro yang megah bek tapu hina, bek tajak tukar saboh bukulah, dengan mutamah yang tan harga. Bek lampaya gata muilah, bek li meramah dalam betina, bek si umum masa atra dijarah, ken barang mudah tukar belanja. Kiban ke bala 2012, mantang sejarah muat berita, pakan tak pinta menan lem ulah, golem puah bala yang kana, na yang hanama sidro lam iabah, na yang matiyah buat irayaba, saboh keluarga manyet dan lemah, mantang mutuah menan tak pinta. Iman hotaba ada wa mutuah, kiban ngan Allah malaya digata, pakal lam dosa aurat tapahah, tajak tung upah publew mahkota, pakan tan harga mahkota cidah, pakan mutuah tatim pusewa, Rp1,000 tatuka tamat, taboh ia mirah beban gok raba. Gata dek putih muda bahagia, lagak tak rupa sinyak putih gelih, begat jaga draw sigalom mala, kumbang jiteka madu berabih, menyan penesan ba adun gata. Hai anak dara buna tapatih, metan imadu hana sohawa, jitinggai gata jiti alam bintih, sifat kumbang lagi nyancara, megoh truhawa Bandung jipatih, Bandung jitembri pu gata hawa, hana mudawa dengan melangkih, tapi nyokatruk mupu wajah hawa, ditinggai gata hanya putih gelih, kepulang guna bungong kamala, kali agak cuca madu ka abih, mubu kabasi pane sohawa, menan umpama hanya putih gelih, tanda lem sayang ke gata darah, nasihat manja punya dapati. Wahai nyak dara kadenga ulun, nazam lun susun peingat gada, bunuh tim dingo hai syekh dara lun, haba lun putrun si barih dua, tasuk baje bek yang tak singkat, ruh gop upat atuh gada, anggota tubuh ken barang menekat. Wahai sahabat ujroh tajaga, sebab hina tanya sominat, butat cacat capi muda, butat buduk penyakit mat, dan sominat keberuk lama, kencing baje buta pekap, tasuk jilbab cudah rupa, ngui pakaian bina adab,
limah aurat gata gok cula. Gisa mutuah tawo bubaga, yuh mantang tehah golom truh masa. Nyawang mantang na ampunan Allah dalam ibadah taubat nasuha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.